Воскресе! Воскресе срце Српске државе Косово, а онда ће да воскресне и Србија. Ја бих позвао отца Илариона да нам каже неку почну реч, да вас поздрави овде и да вам пренесе душу Косова овде у Херцеговини. Gledam vas i znam da smo jedno, zato što je jedna crkva, jedan je Hristos i gledajući vas ovde, ja kao samoga Gospoda Hrista da vidim pred sobom. Ustanimo, braćo! Ustanimo! Što ste me pozvali da večeras budem kod vas u gradu Hercega Stjepana. Možda se u stranu, pa ipak nas prestižnu Pećaršiju, Bogorodicu Ljevišku, Kosovo polje, sestru Kukavicu, žilu Kucavicu, Расцветали яблони и груши, поплыли туман над рекой. И поплыла река Тюша на высокий берег над рукой. И поплыла река Тюша на высокий берег над рукой. Выходила песню rosu, samo ne mogu Metohiju. Thank you.
Da.